Pourquoi as-tu fait cela ? Nō te aha ʻoe i rave ai i te reira? Si vous avez votre Bible. Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau Pīpīria. Genèse chapitre 3. Tenete i te pene 3. Verset 13. ʻĪrava 13. Nous connaissons cette histoire. ʻUa ʻite tātou i teie ʻāʻamu. Oh, combien de fois nous avons lu, nous avons entendu cette histoire. E hia rahi taime ʻo tā tātou i taiʻo, ʻo tei ʻite i teie ʻāʻamu. Et même cette semaine, nous avons encore entendu cette histoire, la désobéissance. I roto atoʻa i teie hepetoma, ʻua faʻaroʻo atoʻa tātou i teie parau, te auraro-ʻore-raʻa. Et Dieu est venu vers Ève et lui a dit : Pourquoi as-tu fait cela ? ʻUa haere mai te Atua ia Eva ra i te parauraʻa ē, e aha ʻoe i rave ai i te reira? Pourquoi as-tu fait cela ? E aha te ʻohipa tā ʻoe i rave? Quelle question, hein ? Te tahi uiraʻa faʻahiahia. Lorsque vos enfants vous désobéissent, ʻIa ʻore tā tātou mau tamariʻi e faʻaroʻo mai ia tātou. Qu'est-ce que vous faites ? E aha tā tātou e rave? Vous enlevez votre ceinture. Tātara paha ia tātou i tō tātou mau hatua. Et sans poser de questions. E mai te ʻore e uiui atu i te tahi mau uiraʻa. Dieu a une approche autre que la nôtre. E ʻo te Atua rā, mea ʻē tā te Atua faʻanahoraʻa taʻa ʻē i tā tātou. Dieu dit à la femme : ʻUa parau atu ra te Atua i teie vahine. Pourquoi as-tu fait cela ? Nō te aha ʻoe i rave ai i te reira? Il cherche à comprendre. E tāmata ʻoia i te māramarama. Pourquoi ? Qu'est-ce qui t'a motivé à faire cela ? E aha te mea i tūraʻi ia ʻoe i te rave i te reira? Qu'est-ce qui t'a poussé à faire cela ? E aha te mea i tūraʻi ia ʻoe i te rave i te reira? Quelles sont les raisons E aha te mau rave, e aha te mau tumu qui t'a poussé à manger le fruit défendu ? I te tūraʻi ia ʻoe i te māʻa o tei ʻōpanihia i ʻōrua. Quelle approche ! Te tahi faʻatataraʻa taʻa ʻē. Quel Dieu ! Te tahi Atua taʻa ʻē mau. Il veut écouter. Tē hinaʻaro nei ʻōna e faʻaroʻo. Et il pose la question. E te ui ra ʻoia i teie uiraʻa. Logique. C'est logique. I roto i tō ʻoe māramarama ʻōhieraʻa. Pourquoi ? Nō te aha? Explique-moi pourquoi. Tāmata mai ʻoe i te tātara nō te aha. Pourquoi as-tu fait cela ? Nō te aha ʻoe i rave ai i te reira? Et parfois, lorsque nos enfants désobéissent, E te tahi taime ʻia ʻore tā tātou mau tamariʻi e auraro mai ia tātou. Et je pense que notre approche, nous devons adopter l'approche que Dieu a effectuée en faveur de Ève. Pourquoi ? E au ia tātou ʻia rave i te mea tā te Atua i rave i niʻa iho ia Eva. Explique-moi pourquoi. ʻA parau mai ʻoe iāʻu nō te aha te tumu. Dans le livre Éducation, I roto i te hōʻē puta e pāpaʻihia, il est dit ceci : lorsque nous disciplinons nos enfants, E te parau ra teie manaʻo ē, ʻia faʻanaho maitaʻi anaʻe tātou i tā tātou mau tamariʻi, ʻia haʻapiʻi maitaʻi anaʻe. Vaut mieux se tromper lorsque nous disciplinons nos enfants. Mea au aʻe ʻia hape, ʻia haʻapiʻi tātou ia rātou. Vaut mieux se tromper dans un esprit de grâce que dans un esprit de sévérité. Mea au aʻe ia tātou ʻia hape i roto i te hōʻē manaʻo aroha. Vous êtes d'accord avec cette formule, cette citation ? ʻUa turu ānei ʻoutou, e ʻaore rā tē turu nei ʻoutou i teie manaʻo? Lorsque vous disciplinez vos enfants, vaut mieux se tromper dans un esprit de grâce ʻIa haʻapiʻi ʻoutou i tā ʻoutou mau tamariʻi, mea au aʻe ʻia hape i roto i te hōʻē manaʻo aroha. Que dans un esprit de sévérité. ʻAore rā i roto i te hōʻē manaʻo haʻatītī, paʻari. Lorsque vous disciplinez vos enfants. E ʻia haʻapiʻi maitaʻi anaʻe ʻoutou i tā ʻoutou mau tamariʻi. Alors, si toutefois votre fils, votre fille quitte la maison, vous n'aurez rien à regretter. E ʻia faʻaruʻe anaʻe mai tā ʻoutou mau tamariʻi ia ʻoutou, ʻaita ia tā ʻoutou e vai faʻahou mai. Lorsque vous avez discipliné dans un esprit de grâce, ʻIa haʻapiʻi anaʻe rā ʻoutou ia rātou i roto i te hōʻē manaʻo i te aroha. Vous n'aurez rien à vous reprocher. Eʻita ʻoutou e faʻahapa ia ʻoutou. Mais lorsque vous disciplinez sévèrement, ʻIa haʻapiʻi rā ʻoutou i roto i te hōʻē manaʻo faʻatītī, sans raison, sans poser de questions, pourquoi as-tu fait cela ? Mai ʻore, ʻaita te tahi tumu, mai ʻore e ui te tahi mau uiraʻa. Vous aurez des regrets plus tard. E tātarahapa ʻoutou i muri mai. L'approche de Dieu par rapport à Ève. Mai tō te Atua faʻatataraʻa ia Eva. Pourquoi as-tu fait cela ? Nō te aha ʻoe i rave ai i te reira? Qu'est-ce que Ève a répondu ? E aha tā Eva i pāhono? N'oubliez pas, c'est la première famille, hein, que Dieu a fondée, hein. ʻIa haʻamoʻe, teie te ʻutuāfare mātāmua tā te Atua i niu. Qu'est-ce que Ève a répondu ? E aha tā Eva i pāhono atu? Comment ? Le serpent m'a... Wow. Nā teie ʻōfī i faʻahema mai. Vous savez quel est le terme en hébreu ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te taʻo nā roto i te reo Hepera. Le serpent m'a busé. Nā te ʻōfī i Oui. Haʻavī, tāviri iāʻu. Abusé, abusé, abusé. Abusé, non seulement au niveau de la connaissance. ʻEiaha noa i roto i te feruriraʻa. Mais ce que nous voyons tous les jours dans notre vie. E te mea rā tā tātou e ʻite nei i te mau mahana atoʻa. Des parents qui abusent les enfants. ʻOia, i te mau tamariʻi ʻo tē faʻatītī nei, te mau metua tē faʻatītī nei i te mau tamariʻi. Le serpent m'a séduit. Nā te ʻōfī i faʻahema. La séduction. ʻOia, i te faʻahemaraʻa. Sexuellement. I roto i te oraraʻa tāne vahine. Il faut dire un chat par son nom. E ʻoia tātou ʻia parau. On va pas éviter de le dire. I roto i tōna iʻoa mau, ʻeiaha tātou e ʻore e parau i te reira parau. Et où était Adam ? Tei hea ʻo Atamu? Où était Adam ? Tei hea ʻo Atamu? Où ? On dit qu'il s'est éloigné. E tē parau ra ʻua ātea ʻē ʻo Atamu. On dit que Ève s'est éloignée de son mari. ʻO Eva tei ātea ʻē i tāna ra tāne. Où était Adam ? Tei hea rā ʻo Atamu? Dans le faʻaʻapu ? Lisons notre Bible. Taiʻo tātou i tā tātou Pīpīria. Le verset 6. I te ʻīrava 6. Genèse chapitre 3, verset 6. Tenete te pene 3, ʻīrava 6. La femme vit que l'arbre était bon à manger. ʻIte aʻera te vahine e rāʻau maitaʻi e māʻa, e te au hoʻi. Et agréable à la vue, auē, e te mata hoʻi ʻia hiʻo atu. Et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. E te rāʻau hinaʻaro hoʻi ʻia noaʻa i te ʻite. Elle prit de son fruit. ʻUa rave ihora ʻoia i te māʻa nō niʻa. Et en mangea. E ʻua ʻamu ihora. Et elle donna aussi à qui ? Hōpoi atura hoʻi. À son mari. Et où était-il ? I tāna tāne. Tei hea rā? Auprès d'elle. Tei pihaʻi iho ʻoia iāna. E mātaʻitaʻi noa ïa ʻo Paraitama. N'est-ce pas, les hommes ? Vous n'avez rien fait. ʻAita ʻoutou i rave noa aʻe, mau tāne. Adam n'a rien fait. ʻAita ʻo Atamu i rave i te tahi ʻohipa. Lorsque le serpent a séduit Ève. Te taime e faʻahema ai te ʻōfī iā Eva. Mātaʻitaʻi noa ïa. Voilà le péché qui se trouve dans la famille, dans un foyer, dans la société, c'est que Terā te hara i ʻitehia i roto i te ʻutuāfare, i roto i te oraraʻa tōtiare, e nō te mea ʻaita tātou e parau nei. Où était Adam ? Auprès d'elle. Tei pihaʻi iho iā Eva. Te hara, mātaʻitaʻi noa ïa. Qu'est-ce qu'il fait ? Il regarde. C'est bon le péché, hein ? Mea au te hara. Tē tātou i riri ra, hein ? Tātou noa teie, hein ? Adam n'a rien fait. ʻAita rā Atamu i rave noa aʻe i te tahi ʻohipa. Adam a cautionné. ʻUa turu Atamu. Il a cautionné. ʻUa turu Atamu. Voyant sa femme s'éloigner. Hiʻo ra i tāna vahine te ātea ʻē ra. Et commettre un péché, le péché originel. E te raveraʻa ïa i te hara, te hara tumu mau. Oh, combien de familles ressemblent à la famille d'Adam et Ève. E hia rahi rā mau ʻutuāfare e ʻitehia ra mai te oraraʻa ʻutuāfare o Atamu rāua ʻo Eva, e tē huna nei tātou. On ne dit pas. ʻAita tātou e parau nei. Pari noa ia tātou nā te vahine e te tāne ïa. On accuse la femme et l'homme. Adam a son tort. E hape tō Atamu. Son tort, c'est qu'il a fermé sa bouche. Tōna hape, ʻaita ʻoia i parau. Il aurait pu dire non. E nehenehe ʻōna e parau atu ʻeiaha. Il a laissé faire. ʻUa vaiiho rā iāna ʻia rave atu. E aha te huru te mau tāne. Maitaʻi noa tātou, ā. Ah, les hommes. Tē tātou i riri ra. Bien, hein. E, ʻua hape tō tātou. Hape hoʻi ïa. Terā ʻo piti te parau ē nō Tiona i ʻore i tuʻu vāhi māmū. ʻEre. Pour l'amour de Sion, ma bouche ne fermera jamais. Te here au ia Tiona, ʻaita tōʻu vāhi māmū noa. S'il y a quelque chose qui va pas, ne fermez pas votre bouche. Mai te peu ʻaita te ʻohipa e tupu maitaʻi ra, ʻeiaha tātou e faʻaea mū noa. Il faut le dire avec grâce. E au ia tātou ʻia parau i roto i te huru i te aroha. I roto i te maitaʻi rahi. Avant qu'il soit trop tard. Nā mua e taere roa ai. Si vous ne dites rien, mai te peu ʻaita ʻoutou e parau atu, vous allez regretter un jour. E tātarahapa ʻoutou ʻia tae i te hōʻē mahana. Quelle famille, hein ? Te tahi ïa ʻutuāfare taʻa ʻē mau. Ça va ? Le verset 15. ʻĪrava 15. Je mettrai inimitié entre toi et la femme. E tuʻu hoʻi au i te auʻiri i ʻōrua i te vahine. Entre ta postérité E tō huaʻai. Et sa postérité. E tōna ra huaʻai. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon. Nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna ra poro ʻāvae. En hébreu, on ne parle pas de postérité. I roto i te reo Hepera, ʻaita e parauhia ra teie huaʻai. Le verset dit ceci. Teie te ʻīrava e parau nei. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta semence. E tuʻu au i te au ʻoreraʻa i roto iā ʻoe i te vahine e tae noa atu te hotu. Ta semence et sa semence. E te hotu nō roto mai iā ʻoe e tā te tahi hotu atu. Ça a une autre signification. E te tahi ā tātararaʻa ʻē atu. La semence du serpent. ʻOia te hotu nō roto mai te ʻōfī. Et la semence de la femme. E nō roto mai atoʻa i te vahine. Il y aura une différence. Tē vai ra te taʻa-ʻē-raʻa. Flagrant. Taʻa-ʻē rahi roa teie. Ta semence et la semence de la femme. Teie hotu e te hotu a teie vahine. Il n'y a que deux camps, il n'y a pas trois. E piti noa pupu, e ʻere e toru. Soit tu es à droite, soit tu es à gauche. I te ʻatau ʻaore rā i te ʻaui ʻoe. Soit tu es avec lui, soit tu es contre lui. Tei ʻō, tē turu nei ʻoe iāna, ʻaore rā tē pātoʻi nei ʻoe iāna. On ne peut pas faire les deux. Eʻita ʻoe e rere e rave nā mea e piti. Vous avez une femme, vous avez une femme, pas deux, pas trois, pas quatre. Mai te peu e vahine tā ʻoutou, hōʻē noa vahine, e aha. Vous avez un mari, vous avez un mari, pas deux, pas trois, pas quatre. Mai te peu hōʻē tāne, hōʻē ïa tāne. Ça va ? Merci, hein. Merci d'avoir accepté cela. Māuruuru i te fāriʻiraʻa mai i teie manaʻo. Le chapitre 4. I te pene 4. Chapitre 4, on va passer aux enfants. I te pene 4, ʻite mai tātou i te huru o te mau tamariʻi. Nous avons vu le mari, nous avons vu la femme. ʻUa ʻite mai tātou i te huru o te tāne e te vahine. Nous reconnaissons nos défauts. E ʻite nei tātou i tō tātou mau hapehape. Nos qualités, voyons les enfants. Te mau mea maitaʻi e ʻitehia ra i roto i te mau tamariʻi. Adam connut Ève. ʻIte atu ra ʻo Atamu iā Eva. Sa femme. E vahine nāna. Elle conçut et enfanta Caïn. E ʻua fānau mai ra ʻoia iā Taina. Et il dit, j'ai formé un homme avec l'aide de l'Éternel. ʻUa fā mai te hōʻē taʻata mai roto mai i te Atua. Le verset 2. E te ʻīrava 2. Elle enfanta encore son frère Abel. E fānau faʻahou ihora ʻoia iāna iā Apera. Abel fut berger et Caïn fut laboureur. E faʻaʻamu māmoe ʻo Apera, e ʻo Taina e faʻaʻapu ïa. Lisez bien le verset 1 et 2. Quelle est la différence ? E taiʻo na tātou i te ʻīrava 1 e te 2, e aha te taʻa-ʻē-raʻa? Quelle est la différence ? Le verset 1. E aha te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te ʻīrava 1? Lisez le verset 2. E taiʻo mai te ʻīrava 2. Quelle différence voyez-vous ? E aha te mea taʻa-ʻē e ʻitehia ra i roto i nā ʻīrava e piti? La semence du serpent, la semence de la femme. ʻOia te hotu nō roto mai te vahine e ʻōfī. Le verset 1. ʻĪrava 1. Ma sœur, Mary, tu peux lire à haute voix. Le verset 1. Oui, le verset 1. Oui, Adam connut sa femme. ʻIte ihora Atamu i tāna ra vahine iā Eva. Elle conçut et enfanta Caïn. E hapu aʻera ʻoia e fānau mai ra iā Taina. Et Abel, comment est-il venu ? E ʻo Apera, mea nāfea mai ʻoia i te haereraʻa mai? Ah, oh non, du tout. Regardez bien le verset 2. Le verset 1. Adam connut Ève. ʻIte ihora Atamu i tāna ra vahine iā Eva. Sa femme. Tāna iho vahine. Elle conçut. E hapu ihora. Et enfanta. Fānau mai ra ʻoia. Qu'en est-il d'Abel ? E ʻo Apera? Il n'est pas dit que Adam connut Ève, sa femme, elle conçut et enfanta Abel. ʻAita i parauhia mai te ʻīrava 1, ʻaita roa atu mai nō Apera. Du tout, du tout, du tout. ʻAita roa atu te reira. Elle enfanta encore son frère Abel. On ne parle pas de concevoir. Fānau faʻahouhia mai ra ʻo Apera, ʻaita ʻoia i ʻite. Vous voyez la différence ? ʻIte tātou i te taʻa-ʻē-raʻa. Ce qui est charnel et de ce qui est spirituel. Te mea nō roto mai te taʻata e te mea pae vārua. Ce sont deux frères jumeaux. E nau taeaʻe mahaʻa teie. Deux frères jumeaux. E piti e mahaʻa teie. Caïn l'aîné. Taina te matahiapo. Et Abel, le deuxième. ʻO Apera ra te taina ïa. La semence du serpent, la semence de la femme. ʻOia hoʻi te hotu nō roto mai i te ʻōfī, e te hotu nō roto mai i te vahine ra. Et l'histoire nous dit que les deux frères E tē parau ra te ʻāʻamu ia tātou nā taeaʻe e piti. ont présenté au Seigneur quoi ? Une offrande. ʻUa pūpū atu ra rāua i te tahi hō i te Fatu. Qu'est-ce que Abel a présenté à Dieu ? E aha tā ʻĀpera i pūpū na? Oui, un agneau, un agneau. E māmoe ia. Et Caïn ? E tā Taina? Des fruits. Te māʻa hotu. Il mit des fruits dans un panier. E ʻua tuʻu atu ra teie mau māʻa i roto i te hōʻē fāriʻi nō te Atua. Et l'histoire nous dit que Dieu porte un regard favorable à qui ? E tē parau ra te ʻāʻamu ia tātou ē, tē hiʻo mai ra te Atua i tā ʻĀpera. Et un regard défavorable à Caïn. ʻAita atu ra tā Taina i fāriʻihia i te Atua. Le verset 6, lisez le verset 6. Et l'Éternel dit à Caïn. Parau ihora te Atua ia Taina. Pourquoi ? E aha ʻoe? Vous voyez, encore une approche. Pourquoi ? Te tahi ā faʻafātataraʻa nō te Atua ia Taina. Pourquoi es-tu irrité ? E aha ʻoe, Taina, e riri ai? Pourquoi te fâches-tu ? E aha ʻoe e tuʻatuʻa noa ai tō ʻoe mata? Pourquoi ton visage est-il abattu ? E aha hoʻi tō ʻoe mata e tuʻatuʻa noa ai? En fait, pourquoi est-il triste, abattu, découragé, fâché, irrité ? ʻO Taina i riri ai. Parce que Dieu n'a pas accepté son offrande. Nō te mea hoʻi ʻaita te Atua i fāriʻi i tāna ra hō. Lisez le verset 7. ʻĪrava 7. Certainement, ʻOia mau. si tu agis bien, ʻIa rave ʻoe i te parau maitaʻi ra. tu relèveras ton visage. E hiʻo mai ai ʻoe iāʻu. Caïn est fâché. ʻUa riri ʻo Taina. Caïn s'est irrité parce que Dieu n'a pas reçu, accepté son offrande. Il est fâché. ʻUa riri Taina nō te mea ʻaita te Atua i fāriʻi mai i tāna hō. Il est fâché contre qui ? ʻUa riri ʻoia ia vai? Abel ou Dieu ? Ou les deux ? Les deux. Fâché. Te Atua e ʻo ʻĀpera. Fâché. ʻUa riri. Oui. Et Dieu lui dit, si tu agis bien, E tē parau ra te Atua, ʻahiri ʻoe i rave mai te tahi huru maitaʻi, tu vas te relever. E tiʻa mai iā ʻoe. Mais si tu agis mal, Mai te peu e hiʻoraʻa ʻino tā ʻoe, le péché se couche à la porte. E reira ʻoe e ʻite ai i te hara. Et ses désirs se portent vers toi. E auraro ʻoia iā ʻoe. Mais toi, Iā ʻoe anaʻe. mais toi, ʻO ʻoe rā. domine sur lui. E au ʻoe ʻia upoʻotiʻa i niʻa iāna. Ne te laisse pas aller. ʻEiaha ʻoe e topa i roto i teie faʻanahoraʻa. Ne prends jamais de décision lorsque tu es en colère. ʻEiaha ʻoe e rave i tō ʻoe faʻaotiraʻa ʻia riri ʻoe. Et quelle leçon, hein ? Te tahi haʻapiʻiraʻa. Parce que la plupart des décisions que nous faisons, c'est dans la colère. Nō te mea i roto i te mau faʻaotiraʻa tā tātou e rave nei, nō roto mai i te riri. Et ce n'est pas bon du tout. E ʻere ia te mea maitaʻi. Et ça arrive dans les foyers, hein. E te tahi taime ʻite hia te reira i roto i te ʻutuāfare. Ça arrive entre frères et sœurs. I roto ānei i te tuahine, te taeaʻe. Lorsqu'on se fâche, lorsqu'on s'irrite, on prend des décisions et boum ! ʻIa rave anaʻe tātou i tō ʻoe faʻaotiraʻa i roto i te riri, terā ia te hopeʻa. Mais Dieu dit, domine, domine sur lui, ne te laisse pas aller. Tē parau ra te Atua, ʻeiaha ʻoe e topa i roto i te reira faʻanahoraʻa. Maîtrise-toi. E ʻia ʻoe e haʻapaʻo maitaʻi iā ʻoe. Ne te laisse pas aller. ʻEiaha ʻoe e topa atu i roto i te reira ʻino. Si tu fais bien, tu vas te relever. E mai te peu e rave maitaʻi ʻoe, e tiʻa faʻahou mai iā ʻoe. Laisse passer les choses, laisse passer. E vaiiho te mau mea ʻia haere i muri. Ne fais pas attention, laisse passer. ʻEiaha e haʻapaʻohia atu, vaiiho. Domine sur ces choses. E au rā iā ʻoe ʻia upoʻotiʻa i niʻa i teie mau mea. Maîtrise-toi. E au iā ʻoe ʻia haʻapaʻo maitaʻi iā ʻoe. Le verset 8. ʻĪrava 8. Cependant, Inaha hoʻi. Caïn adressa la parole à son frère Abel. ʻUa parau mai ra ʻo Taina i tāna taeaʻe iā ʻĀpera. C'est son frère. E tōna ia taeaʻe. Le même sang coule dans les veines. E toto i roto iā ʻĀpera, hōʻē atoʻa i roto iā Taina. Même papa, même maman. Hōʻē ā metua. Même Dieu. Hōʻē atoʻa Atua. C'est son frère. Tōna ia taeaʻe teie. Entre frères. E i roto ia rāua. Cependant, Caïn adressa la parole à son frère Abel. E ʻua parau atu ra ʻo Taina i tāna taeaʻe iā ʻĀpera. Et comme ils étaient où ? Dans les champs. E tae atu ra rāua i roto i taua ʻāua ra. Ils étaient où ? Tei hea rāua? Dans les champs. I roto i te faʻaʻapu. Et qui se trouve dans les champs ? ʻO vai tō roto i te faʻaʻapu? Personne. ʻAita e taʻata. Lui et son frère uniquement. ʻO rāua anaʻe ia. Tout seul. ʻO rāua anaʻe. Règlement de compte. E reira rāua e faʻaʻāfaro ai i tā rāua faʻatanotano. Seul dans l'isolement. I rāua anaʻe i te reira vāhi. Pas de témoin. ʻAita e taʻata i ʻite mai. Tout seul dans les champs. E ʻo rāua anaʻe i roto i te faʻaʻapu. Caïn se jeta sur son frère Abel. ʻUa moto atu ra ʻo Taina i tōna taeaʻe ia Apera. Et le tua. E ʻua taparahi haʻapohe roa. Son propre frère. Tōna iho ā taeaʻe. Quelle famille. Te tahi ʻutuāfare. Quel foyer. Te tahi ʻutuāfare mau ā. Ça va ? C'est dur, hein ? E ʻāpeʻe mau. C'est dur, très dur d'accepter cela. E ʻere te mea ʻōhie i te fāriʻi i teie mau parau. Tuer son propre frère. ʻOia hoʻi taparahi haʻapohe i tōna taeaʻe. Son petit frère en plus. Tōna ia taeaʻe muri noa mai iāna. Qui manquait d'expérience. ʻAita ʻoia i te paʻari. Alors que l'aîné, Caïn, l'aîné qui est censé être un exemple. E ʻua riʻi nei e au ia Taina ʻia hōroʻa i te tahi hiʻoraʻa maitaʻi. Le verset 9. ʻĪrava 9. L'Éternel dit à Caïn, ʻUa parau mai ra Iehova ia Taina. Où est ton frère ? Tei hea tō ʻoe taina? C'est quoi la réponse ? E aha te pāhonoraʻa? I don't know. ʻAore au i ʻite. Je ne sais pas. ʻAita vau i ʻite. Suis-je le gardien de mon frère ? ʻO vau ānei te tīaʻi o tāʻu nei taina? Quel mensonge. Te tahi ā haʻavare rahi nō roto mai iāna. Revenez sur la question de Dieu. Hoʻi mai na tātou i niʻa i te uiraʻa a te Atua. Où est ton frère Abel ? Tei hea tō ʻoe taina ʻo Apera? Vous répondez. Pāhono mai. Je ne sais pas. ʻAita vau i ʻite. Je répète. E pāhono, e. Où est ton frère Abel ? Vous répondez. Plus fort. Je répète. Où est ton frère Abel ? Répondez. Vous savez qu'il y a une autre réponse ? Dites-moi où est ton frère Abel. Vous allez me poser la question, où est ton frère Abel ? E paʻi ʻana. Haʻapaʻo atu. En quelque sorte. En quelque sorte. E paʻi ʻana. Est-ce mon problème ? Fifi ānei te reira nōʻu? L'indifférence. Te taʻa ʻēraʻa. L'indifférence. Te taʻa ʻēraʻa. Dans cette petite famille. I roto i teie ʻutuāfare. Ce que tu fais, ça te regarde. Te mea tā ʻoe e rave ra, ʻohipa ʻoe te reira. Ce que je fais, cela ne te regarde point. ʻOhipa vau i tāʻu ʻohipa. Entre frères. I roto ia rāua. Le même sang coule dans les veines. Hōʻē ā toto. Quelle famille. Te tahi ʻutuāfare taʻa ʻē mau. I don't know. ʻAita vau i ʻite. Chers amis, il y a deux choses que le diable détruit. E piti ʻohipa tā te tiaporo e haʻamou. Deux choses que Dieu a bénies. E piti mea tā te Atua i haʻamaitaʻi. Le sabbat. Te tāpati. Et le mariage. E te faʻaipoipo. La famille, le foyer. ʻUtuāfare. Où est ton frère Abel ? Tei hea tō ʻoe taina Apera? I don't know. Je ne sais pas. Suis-je le gardien de mon frère ? ʻO vau ānei taʻata haʻapaʻo iāna? Fait chaud ? Ça va ? Toʻetoʻe, hein ? I don't know. ʻAita vau i ʻite. Où est ce frère qui est dans l'église ? I don't know. Tei hea terā taeaʻe i te ʻētāretia? Où est l'autre sœur qui a l'habitude de s'asseoir là ? I don't know. E terā tuahine o tē pārahi ra, tei hea? Où il est votre pasteur ? I don't know. Tei hea tō ʻoutou ʻorometua? ʻAita mātou i ʻite. Haʻapaʻo atu. Haʻapaʻo atu. Teie te tamaiti i muri mai. Où est le fils qui est derrière ? E paʻi ʻana. L'indifférence qui règne. Tē taʻa ra ia tātou te taʻa ʻēraʻa e vai ra i roto i te oraraʻa. Non seulement dans le foyer, mais dans l'église. ʻEiaha noa i roto i te ʻutuāfare, i roto atoʻa i te ʻētāretia. E aha te faʻanahoraʻa i te bebe, I don't know. Quel est le programme d'aujourd'hui ? Haere noa mai mai terā. Viens et tu verras. C'est pas sérieux, ça. E ʻere te mea haʻapaʻo maitaʻi te reira mau huru. Ei, ʻua pehea mea, ah? I don't know. Ça n'arrive qu'aux vivants. Non, c'est pour dire que nous avons un gros problème. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou tē vai ra te tahi fifi rahi, i roto i te taʻa ʻēraʻa i te tahi, te tahi. Relationnellement parlant. ʻAti, i roto i te manaʻo. Les parents, les enfants, même entre nous, les frères et sœurs en Christ. Mau metua, te mau tamariʻi, e tae noa atu i roto ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine i roto i te Mesia. J'aimerais vous donner un autre texte. Hinaʻaro e hōroʻa faʻahou i te tahi ʻīrava ia tātou. Qui se trouve dans Colossiens. I roto i te Torota. Colossiens chapitre 3. Torota i te pene 3. Qui dit ceci au verset 13. I te ʻīrava 13. Vous avez votre Bible. Supportez-vous les uns les autres. E faʻaʻoromaʻi i te tahi e te tahi. Et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. E faʻaʻore i tā te tahi e tā te tahi hapa. De même que Christ vous a pardonné. ʻIa paraihia tā te tahi, tā te tahi mai te Metia atoʻa i faʻaʻore mai. Pardonnez-vous également. E nā reira atoʻa ia ʻoutou. Verset 14. ʻĪrava 14. Mais par-dessus toutes ces choses, E niʻa roa iho i taua mau mea atoʻa nei. Revêtez-vous de la charité, ʻO te aroha, qui est le lien de la perfection. ʻO te aroha ʻo taua tātua nehenehe roa ia. Le verset 15. ʻĪrava 15. Et que la paix de Christ à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps, non pas deux, mais un seul corps. E te hau, e te Atua, e te mana i roto i ʻoutou ʻāʻau, i tō ʻoutou ʻāʻau, ʻia parauhia hoʻi, hōʻē noa tino. Combien de corps ? E hia tino? E tino hōʻē ia. Règne dans vos cœurs. ʻIa ʻitehia i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. Et soyez reconnaissants. E ʻia māuruuru roa ʻoutou i te Atua. Le verset 16. ʻĪrava 16. Que la parole de Christ habite parmi vous abondamment. ʻIa vaiiho ana te parau a te Metia i roto ia ʻoutou, mai i te pāpū atoʻa. Instruisez-vous et exhortez-vous les uns les autres en toute sagesse. I te haʻapiʻiraʻa, i te aʻoraʻa i te tahi e te tahi mai te taramo, mai te paʻari. Par des psaumes, par des hymnes, par des cantiques spirituels, chantant à Dieu dans vos cœurs sous l'inspiration de la grâce. Mai te taramo, te hīmene, te tire a te Vārua, mai te haʻamaitaʻi i roto i tō ʻoutou ʻāʻau i te Fatu. Nous n'allons pas laisser le petit coco nous casser. ʻEita tātou e vaiiho noa i te ʻenemi ʻia vāvāhi ia tātou. Vous êtes d'accord ? Nous sommes responsables de notre prochain. ʻO tātou, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i tō tātou mau taʻata tupu. Nous sommes responsables de celui, de celle qui est assis à côté de vous. ʻO tātou te au ʻia haʻapaʻo maitaʻi i terā taʻata ʻo tei pārahi i piʻi iho ia tātou. Ne dites pas comme Caïn. ʻEiaha e parau atu. I don't know. Mai ia Taina, je ne sais pas. Nous sommes tous responsables. E au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te tahi e te tahi. De nos enfants. I tā tātou mau tamariʻi. De nos frères et sœurs en Christ. I tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine i roto i te Metia. Je peux avoir cinq personnes. Hinaʻaro vau e pae taʻata, allez, viens, Meire. Manea. Mettez-vous ici. Mine. Cinq personnes. E pae taʻata. Des volontaires. Cinq. Five. ʻAita tātou i ʻite nā te reo Tahiti, reo farāni? Bien. Cinq. Five. Ah, viens ici, viens ici, viens ici, viens ici. Viens ici. Ai, Manea. Viens ici. Le dernier. Ah, viens toi au milieu. Mais tu vas de l'autre côté. Voilà. De l'autre côté. Allez, viens. Deux plus deux égale quatre, chers amis, hein. Encore une personne. Il n'y a que des femmes. Il n'y a pas d'hommes. Jules, viens. Oui. Mais, vas-y, viens, viens. Adam n'a rien dit. Voilà. Imaginez que ce groupe de personnes Tāmata tātou i te feruri e te pupu taʻata. est une famille. Hōʻē teie ʻutuāfare. Imaginez que ce groupe de personnes est une église. E tāmata tātou i te hiʻo ē, teie pupu taʻata e ʻētāretia teie. Lorsque la tempête arrive, ʻIa tae mai te vero. Lorsqu'il pleut, ʻIa uahia. Lorsque le découragement arrive, ʻIa tae mai te tōʻaruʻaruraʻa. Laisse-toi. Il y a toujours un ou deux qui tombent. E hōʻē piti taʻata e hiʻa hoʻi. Que faut-il faire pour éviter que ces personnes tombent ? E aha te ʻohipa e au ia ʻoutou ʻia rave, ʻia ʻore te taʻata ʻia topa? Relève-toi. Que faut-il faire ? Maion. Il faut ? Se tenir. E au ia ʻia tāpeʻapeʻa ia rātou. Le plus aidé possible. Voilà, voilà. Mamie, tombe, tombe. Elle ne tombera jamais. Terā, eʻita ia e topa. Pourquoi ? Nō te aha ? À cause de l'unité. Nō te mea hoʻi tē vai ra te hōʻēraʻa. Merci, merci beaucoup. Māuruuru. Et le Seigneur veut que nous soyons comme ça. E tē hinaʻaro nei te Fatu, terā tō tātou mau huru. Nous sommes tous responsables de celui, de celle qui est à côté de nous. E au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te tahi e te tahi. Laissez-moi vous raconter une illustration, et puis nous allons terminer. Te tahi noa hiʻoraʻa tā e hinaʻaro ra e tātara ia tātou. C'est une anecdote. Hōʻē noa hiʻoraʻa. C'est une parabole en quelque sorte. Hōʻē parabole. Une personne arrive au ciel. ʻUa tae te hōʻē taʻata i te raʻi. Et il marche. E tē haere noa. Ce jeune homme marche, marche, marche. Te taʻata ʻāpī, tē haere noa ra ʻoia i tōna haereʻa. Et il admire la création de Dieu. E tē mātaʻitaʻi ra ʻoia i te mea tā te Atua i poiete. Et voilà, tout d'un coup, il vit une personne. E i roto i te hōʻē taime tē ʻite nei ʻōna i teie taʻata. Et il se dit, mais E tē parau ra, e. Mais qu'est-ce qu'il fait là, celui-là ? E aha te ʻohipa tāna e nā ʻō mai ra i te haere ? Il passait son temps à critiquer. ʻUa rave noa ʻōna tōna taime i te faʻahapahapa noa ra. Mais pourquoi Seigneur Jésus est-il là, au paradis ? Nō te aha e te Fatu e tae atoʻa ʻoia i te pātireia ? Il continue sa marche. Il continue sa marche. E tāmau noa ʻōna i te haere. Il continue sa marche. E tāmau noa ʻoia i te haere. Il admire la création de Dieu. E tē mātaʻitaʻi noa ra ʻoia i te mea tā te Atua i poiete. Les fleurs que Dieu a créées. Tā te Atua i poiete. Et voilà qu'il voit une autre personne. E tē ʻite faʻahou atu ra ʻoia i te hōʻē taʻata ʻē atu. Et il dit, eh, lui aussi est là. E tē parau ra, e, tei ʻō nei atoʻa ʻoia. Il y a de l'injustice. E tē vai ra te parau tiʻa ʻore ra. Il fait pas attention, il continue sa marche. ʻAita ʻōna e haʻapaʻo, tāmau noa ʻōna i te haere. Beaucoup plus loin, beaucoup plus loin, beaucoup plus loin. E i roto i te hōʻē vāhi ātea. Et voilà, il voit une dame. E tē ʻite ra ʻōna i te hōʻē vahine. Et il se dit, eh, elle est là aussi. E tē parau ra, e, tei ʻō nei atoʻa teie vahine. Mais elle passe son temps à critiquer dans l'église. E māuʻa noa tōna taime, e pau noa tōna taime i te faʻaʻinoraʻa i roto i te ʻĒtārētia. Elle continue sa marche. Elle continue sa marche. E ʻua tāmau noa ʻoia i te haere. Elle continue sa marche. Tāmau noa ʻoia i te haere. Et voilà qu'elle rencontre Jésus. E tē fārerei ra ʻoia ia Ietu. Et elle dit, hey, Jésus. Ietu. J'ai vu trois personnes là. Comment ça se fait, sont-ils là ? ʻUa fārerei mai au e toru taʻata, mea nāfea rātou i te taeraʻa mai i ʻō nei ? Et Jésus lui dit, chut. E tē parau ra Ietu ē, ʻeiaha e parau noa aʻe. Tu vois ces personnes-là ? Tē ʻite ra ʻoe i taua mau taʻata ra ? Elles s'étonnent aussi pourquoi toi tu es là. E, tē māere atoʻa nei rātou ē, nō te aha ʻoe i ʻō nei atoʻa. Alors, ʻeiaha e parauhia atu. Ça va. Heureusement que ce n'est pas les hommes qui décident pour la vie éternelle. Maoti e ʻere nā te Atua, e ʻere nā te taʻata e māʻiti ʻo vai te fānaʻo i te ora mure ʻore. Merci Seigneur. Parce qu'il décide justement. Nō te mea nāna iho e faʻaoti. Pensez à ce jeune homme d'hier soir. Haʻamanaʻo tātou i te taʻata ʻāpī, i nā pō iho nei ʻo te rave i te. Le médecin disait hier soir, 30 secondes en retard, ça y est. Tē parau ra te mau taote 30 tetoni noa, ʻahiri maoro roa atu. Nous sommes tous responsables de nos enfants. E au ia tātou, tātou pauroa te au i te haʻapaʻo maitaʻi i tā tātou mau tamariʻi. De celui et de celle qui est assis à côté d'eux. Nō terā tuahine, nō terā taeaʻe e piʻi iho iā ʻoe. Cessons de dire, I don't know. Faʻaea tātou i te parau, ʻaita vau i ʻite. I don't know. ʻAita vau i ʻite. Que le Seigneur vous bénisse. E ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Fatu. Et bon sabbat. Maitaʻi tātou i teie tāpati. Faʻaroʻo mai tātou i te tahi reo hīmene faʻaʻoto.